Mifoaza ndre viavy aby reto, mifoaza koa matsapategna anao fa viavy na mifoaza. Andre bôka tsara tsy volagnin'olo hoe lala jiaby mitovy, lala jiaby lefaka, lala jiaby tsisy jery, lala jiaby tia mamitaka. Za tsy mivolagny jiaby fa ity fagnamezanao confiance à 100% lehilahy ty. Kamizay. Na hitanao izy hoe misy jery amin'ny andavanandro mipetraka tsara an-tragno ake. Andra raiky atakaranao raha tsy manjary ataony izy anao latsaka avy amin'ny 50e centième étage resaka mivolagna za aminao amiraha zegny. Andre bôka mivolagna aminany tandraiky za nagnano vidéo niaraka tamin'ny mama igny, mama nivolagna hoe izy io koa nozy mama maître mialanao fa tsy ninao. Ataonandre adala miolo maventy aby mivolagna raha karaha zegny. Na raha hitanjare tamin'ny fiaignananjare, anao le mbola tsy ampy expérience volagnan'olo raha zegny, anao fa bôka nantraiky takagny. Na franazao ka ninandy ataonao andeha hagnandra tsy manjary za. Atao vedy confiance à 100% fa eto antsika miaraka amizay tsy magnozogno fa izy kaka ny andeha atoky lala 100% hoe ty meko anao fôna. Anao amizay lera takaranao raha tsy manjary azonanao natoky be. Anao zala marary. Everinao tafitsangina malakilaky manao leranao hatrekin'ny zy avake. Anao le diso natoky loatra everinao tafitsangina malakilaky anao. Sarotro magnarigna olo lavo natoky loatra. Par rapport amin'ny olo efa mailo isanandro. Anao ka bôka matetiky mailo anao zegny mba hainao hoe izy olo ty fa pagnano zao izy fa zare jiaby magnano karegny. Tsy mitovy olo efa préparé mentalement agnatin'ny saigny ndraiky agnatin'ny fô hoe efa karaha igny fomban'ny lehilahy. Tsy mitovy ndraiky olo mivolagna hoe non vadiko ndraiky tsy magnano zegny. Za masaky magnano tagnana anaka agnaty afo fa vadiko tsy magnano zegny. Andra raiky atakaranao izy anao io ekanao fatinao hoaninao. Anao ka mbô préparé zegny anao hoe lehilahy zegny tsy maintsy possible avandy amina izy, possible mitaka za izy, possible hiala za tampoka izy. Raha jiaby zegny mila fa sakafo préparénao agnatin'ny lohanao. Za tsy mandinika anao hagnano pessimiste, tsy magnirika hagnano pessimiste za. Fa agnatin'ny saigninao koa zegny mila fa vognony lalandavanao. Tsy mitovy ny olo vognony tsy lefiko olo aby nivolagna hoe zay tsara fiomanana tsy tampony loza. Mbola tsy cyclone saka vasieva béton na clou na tsy haiko anticyclone jiaby ataova fô. Tsy magnino aby nataon'olo adala anao magnano igny fa mba hainao ka fa lera misy rivotro mifofofa ake tafinao fa assuré. Tsy zegny ndraiky sasany andro tsara be iny tsy sandrany ampandrivotro izy tranquille edy anao agnatin'ny tragnonao andra raiky avy ny rivotro be igny anao biala kelka fatary tolon'ny tragnonao anao lany fagnabe andro mirafaka mivadika manigny tsy mena mivadika karaha andro ririgniny lalahy tompoko na izy maty be aminao niany igny tsy menitry izy mivadika fa lera mahita ny tiany akagny anao fa marary be ake na anao tiany be karakory. Zare io tsy mety atokisana 100% eto za mivolagna izy zegny. Volagna andre raha ka contre raha zegny tsy magnino fa za fa avy nisy labina saky mivolagna taminao za ty tsy manjary atokisana eo izy. Au moins le karaha igny mitsotra ny marina anao zare tsy manjary atokisana à 100%. Tsara raha volagno zegny lera anao mantreka andro afagna anao togno izy donao domony mafy be atsidy ndraiky paf mba fa hainao hoe sady zanako ny tsara natoky izy igny tsy mitovy olo mivolagna hoe za tsara natoky za fa mail latry tamin'ny voalohany taminazy igny moins mararinao amizigny par rapport am'le hoe izy igny fa tsy mahita katy olo afa tsy za raiky fa agnatin'ny fiainana anazy fitiavana anazy mahampy zegny zao mandre danao igny maty bonheur zegny amizay le solution proposé amin'andre manompony any hoe mivoleza magnamia fitiavana 100% olo mivoleza matoky 100% fitiavana anao ameza tsy magnino fa le fa tokisana tany tanà fogna asiava réserve fa tsy ampoizinao raha mety andalo andro hafa igny.